Ansonda mwazuka bwanji ndikuziwa kuti muli bwino kwambiri. Ansonda zimene mwapangazi ndi zimene timayembekezera kuposera kukhala ndi zipani ziwiri. Pa zipani ziwirizo china nkumaoneka ngati muli ndi chimene muli inuyo, komano chimene muli inu ndikukhala chili chosadziwika kuno bwino. Kenako mumapezeka kuti mukupangisa anthu ena kupwetekesedwa ubongo ndi zochitika zanu, ndi gulu lonse limene mapanga zinthu zimenezi. Zosatira zache ndikumaziwa chimene mukupanga. So Mulungu kunja kwaliko akafuna kupanga zinthu amapanga mwa nthawi yake, ndipo nthawiyo imalemekezedwa, ndipo palibenso amene amasusa kuti izizi zisakhale choncho. Mulungu ndi wodabwisa kwambiri. Chimene mwapangachi ndi chilungamo kwambiri, chifukwa zadziwika kuti inuyo mbali yeniyeni ndi iyi. Anzathunso ena tikuyembekezera kuti tiwalandire kuno ku chipani cha MCP. Anzanu onse amene munali under group yanu mati DVP2 ikufunika mwansanga kuti ilandiridwe ku chipani kuno cha MCP. Tikulandireni, muvale makaka athu achipani, muzionekera patali, osati ngati bili mankwe, kukhala pa green, kukhala pa yellow, kukhala pa black, kukhala pa blue, kukhala pa white, munthu mmodzi. Iyayi pamene pande mwaonesa umodzi, mbali yanu yaoneka, makaka anu aoneka. Choncho tiye tigwire ntchito molemekeza boma, komanso kutumikira boma limene lilipoli, chifukwa ni maganizo amene inuyo munawafuna. So pandale pamachitika zambiri, ndipo zambirizo mwachita, komano chimene tingakupempheni pamene mwangofika ku chipinda cha MCP mukuyenera kuti inuyo mukhazikike, musakhalenso ndi mtopola kumene kuno, chifukwa zipani zikubadwabe. Abusa ambewe ayambisa chipani chawo, Sandras Juma ayambisa chipani chawo, nde mwina mwache zipani zimene zikubwera ziso zikhalaso ndi kununkhira kwina wake kwa fungo la mtundu wina wake. Musayambisenso maboza ku MCP ko, chifukwa ku MCP ko mafikako ndi ku chipani cha fuko, chipani chimene chidalipo mbuyo monse uzafika siku la lero, ndipo inu mwasankha kugwiranso ntchito ndi chipani chimenechi. Musayambise kulankhula kapena kutenga maboza kumapitisa ku zipani zina, azipani zina azikhala ngati kupeza mbalume zomanena misonkhano muli inu Ansonda. Chifukwa Ansonda ndi magoziwani kwambiri. Ansonda mumadziwika bwino kwambiri, andi gulu limene limapanga utaikuni ku DPP, MCP akuliziwa kuti gulu ili timaligwirisa ntchito, ndipo limagwiradi ntchito mwa utaikuni, ndipo ntchito zija zimatheka. Lero tili nawo limodzi, kodi gulu limeneli tilidalire? Ndi izo zikhala ndi management sopano ngati kunoko ku chipani chathu cha MCP. Tikudalireni kapena mwina tingokupangani pa reserve ngati ma player oti tikuponyeni ngati ma supporter chabe kufikira na mpira ife tizimenya mpaka na mpira ukamakhala kuti ukutha uzitha, koma inu musamatengepo gawo. Zikhala ndi ife ya MCP, komano inuyo Ansonda ndi gulu lanu lonse mukuyenera kukhala ndithu olandiridwa omasuka. Koma ziwani chimodzi, utaikuni umene mwakhala mukuupanga uja kuti muupangeso kunoko ndi kumathero, chifukwa zimene mwakhala mukupanga taziwa, ndipo amalayo akuziwa kuti Ansonda khadira ndakuti kutumidwa kuti mukapange zinthu mukasokoneze, ndipo mmaziwa, ndipo ndi ukaswiri wosokoneza. Ndi anthunso ena akunja akakutumanisoni mwina mwake inuyo mukaona zofoka zina ndi zina zosagwirizana ndi nzeru zanu, mukangona zimenezo anthu enanso akugwirisani ntchito. Ndiyenso muzitenga zimabodza kuno kumapitisa uko, kutenga zimabodza kuno kumapitisa uko. Ndi Ansonda ndi gulu lanu nonse muchenjere, komanso mukhazikike, mukhale ndi nzeru kuopsa, chifukwa ngati simusowa nzeru zimenezozo zimene mmapanga pofuna kudiriza DPP chakuti muyambeso kunoko simumaliza ya zikhala kuti inuyo mwamalizira kunoko. Koma takulandirani ndithu umene ndi umunthu
chifukwa voti yanu ifeyo takhala tikuisowa ndipo yaonekera poyera kuti voti yanu ndi voti yathu. Kuno ku MCP tiyilandira ndipo tiyiteteza voti yanu. Komano muchenjere musapange ma mistake anu aja au gugudwe anu aja kuti muzitenga zinthu kunoko muzipita nawo kuzipani zina muzigwisidwa ntchito mukapasidwa mwana mwina 1 million ndiye muzitenga ngati moyo wanu wonse uthira pa 1 million ipo, ndiye muzitenga maboza muzipita nawo kuzipani zina, ndiye mu campaign tizipeza kuti zinsisi za ku MCP zikupezeka anthu akuzilankhula zisanayambike zinsisi zathu, ndiye kuti muchoka wa uyo ndithu uyo ndakona mpaka tithese chimene chimayambisa khalidwe limenelo ndi tichithesa chimene chokonkuno ziko mukwambira Msonda.